Ok, nyob zoo na kwv tij na. Hnub no yuav los xa cov lus no mus rau peb cov poj niam Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav tsis los hais no, tab sis raws li kuv muab saib los mus, ces peb cov poj niam Hmoob no muab xuaj dhau lawm kwv tij. Vim li cas kuv thiaj hais tias xuaj no na? Nej sim mus saib nyob rau hauv YouTube na, mab sua luag los ua YouTube ib yam peb Hmoob thiab, tab sis nej puas pom ib tug mab tug suav qhov twg yuav los thwm ncaij puab, los da dej txhuam pob tw, txhuam pob tais, txhuam mis, txhuam tes txhuam taw rau teb chaws saib teb chaws ntsia na? Tsis muaj na kwv tij lauj. Peb cov poj niam Hmoob cov xuaj tshaj plaws na, es thiaj li los txhuam mis txhuam tes txhuam taw, txhuam pob tais, txhuam ncaij puab, thwm ncaij puab thwm pob tw rau teb chaws saib. Peb cov poj niam Hmoob, kuv hais rau nej hais tias muaj ntau tsav yam rau nej los ua tso rau saum YouTube no na. Es nej yuav los muab nej lub cev ntawm nej coj los thwm coj los txhuam rau teb chaws saib teb chaws ntsia kom nej nrov koob nrov npe no. Nej txawm los ua li nej los nej tus YouTube nto los nej yeej tsis tau nyiaj na. Nej tus YouTube nto mus ib nyuag ntu ces YouTube yeej kawg muab nej rov qab kaw lawm na, nej yeej tsis tau nyiaj na. Es cas nej tsis mus ua lwm yam coj los tso rau na? Ua lwm yam coj los tso rau nto thiaj yuav tau nyiaj mas. Es yuav los muab nej tus kheej coj los thaij tso rau teb rau chaw saib, rau teb rau chaw ntsia na. Kheev lam hais tias yog ib tug hluas nkauj xwb es tsis tau muaj txiv no mas qhov no kuj yog hais tias ib qho thiab mas. Cov uas muaj txiv lawm los yeej tseem los da dej los thwm ib ce, thwm ncaij puab, thwm pim, thwm pob tais, zuaj mis rau teb chaws ntsia. Txaj muag dhau lawm kwv tij. Nej txawm tsis txaj muag rau teb chaws los yuav tsum txaj muag rau nej tus txiv thiab na. Koj muab koj lub cev coj los thwm rau luag teb luag chaw ntsia, koj yuav tsum txaj muag rau koj tus txiv thiab mas. Piv xam hais tias koj niaj hnub los da dej thwm koj tus kheej, thwm koj tej ncaij puab, plhws koj tej pob tais xub ntiag rau teb chaws ntsia na. Koj tus txiv no nyob nyob muaj ib lub party qhov twg, koj thiab koj tus txiv mus party ua ke na. Koj tus txiv tej niag phooj ywg na, luag mus saib koj thwm ib ce, thwm ncaij puab, thwm pob tais, txhuam pob tais txhuam xub ntiag rau luag saib na. Luag mas tsis taw tes rau koj tiag, tab sis luag tsa ncauj tias, aib pog ntawd, aib xiauj ntawd niag poj niam xuaj tas tas cov yawg. Muaj kas los da dej txhuam pob tais, thwm ncaij puab rau hauv YouTube rau teb chaws saib. Aib thaub ntawd xyov yog ua li cas. Yawg yeej tsis hais yawg poj niam los cas yawg poj niam yuav mus xuaj npaum ntawd. Txhua tsav txhua yam peb pom tas li lawm. Koj puas txaj muag na? Yog luag hais rau koj hnov koj puas txaj muag na? Khev koj tus txiv lub ntsej muag koj tus txiv yuav muab coj mus tso rau qhov twg na? Peb cov poj niam Hmoob na. Kheev lam hais tias cov tsis tau muaj txiv no mas txawm yuav thwm cuaj thwm kaum npaum li cas los tsis muaj leej twg nrog poob ntsej poob muag na. Tab sis peb cov poj niam Hmoob uas cov muaj txiv lawm na, es nej los thwm li ntawd es tus yuav poob ntsej poob muag tsis yog nej na, yog nej tus txiv hos. Nej mas yeej paub hais tias ntsej muag tuab tuab lawm ces nej yeej tsis nco qab txaj muag lawm. Tab sis tus yuav poob ntsej muag yog nej tus txiv na. es koj twb paub hais tias koj muaj koj tus txiv nyob ntawd lawm na, koj kuj mus ua lwm yam coj los tso rau hauv koj tshooj YouTube thiaj yog ib qho zoo mas. Xws li hais tias mus ua zaub ua mov, mus thaij ua liaj ua teb, mus thaij ua lag ua luam, los yog mus thaij lwm lwm yam los yeej tau na. Tsis tim hais tias yuav los thaij koj liab qab, los thaij koj txhuam pob tais, txhuam xub ntiag, txhuam ncaij puab rau teb chaws saib es koj thiaj tau nyiaj na, koj tus YouTube thiaj qhib na. Ua rau nej hais tias yog hais tias nej los txhuam pob tais txhuam xub ntiag li nej xwb ces nej tus YouTube nto los yeej tsis qhib nyiaj na. Qhib mus ib ntus YouTube yeej kawg rov qab muab nej kaw lawm na, peb cov poj niam Hmoob na. Es nej ua ntsuas xuab heev mas. Vim cas kuv thiaj hais nej li no? Nej sim mus tshawb nyob rau hauv YouTube seb, nej mus ntaus hais tias xaum xuaim am nab, tsis muaj ib tug mab tug sua qhov twg lawv yuav los da dej thwm pob tais rau teb chaws saib na. Feem ntau lawv los ua ces lawv los ua kiag cov nees 100 ntawd lauj, mas cov ntawd lawv ntiav nyiaj txaus txaus lawm na. Cov ntawd yog cov poj laib poj leeg lawm na. Lawv txawm ua los tsis muaj leej twg hais lawv lawm na, hais los lawv tsis poob ntsej poob muag lawm na cov ntawd na. Es nej no es yog ib tug neeg muaj txiv na, es nej txawm tsis txaj muag rau nej tus kheej los yuav tsum txaj muag nej tus txiv thiab na. Nej txawm tsis hlub nej tus kheej los yuav tsum hlub nej tus txiv thiab na. Ua ntsuas xuab heev mas peb cov poj niam Hmoob na. Yog nej xav xuaj npaum nej na, xav xuaj npaum li nej no ces kuj txawm los liab qab kiag los mas es tseem hnav khaub ncaws tseem hnav daim tiab npog thiab. Xav kom nrov koob nrov npe ces los liab qab txhuam pob tais txhuam pim txhuam paum txhuam mis rau teb chaws ntsia ces nrov heev ntag hos. Es ua li cas ho tsis hle kiag thiab es tseem hnav daim tiab npog thiab? Hle kiag daim tiab tawm mas los txhuam mas thiaj li os, thiaj li muaj neeg tuaj caum nej na, thiaj yuav muaj neeg tuaj saib nej na, nej thiaj yuav tau xuab moos na, nej thiaj yuav tau view na, cov poj niam na. Nej ua ntsuas xuaj heev mas. Luag mab luag suav luag twb tsis xuaj npaum nej na. Kev, luag lub neej vam meej tshaj luag twb tsis xuaj npaum nej na. Es peb Hmoob es lub neej nyuam qhuav zoo li no xwb na es nej yuav tseem siv mus xuaj npaum nej. Ib qho ob qho mas npav los thwv pim thwv paum, npav los txhuam ncaij puab, txhuam xub ntiag, txhuam pob tw rau teb chaws ntsia. Txaj muag dhau lawm lauj, kuv pab nej txaj muag lawm na, peb cov poj niam Hmoob na. Kuv thov nej thiaj mus ua lwm yam thiab na, peb cov poj niam Hmoob na. Daim video no kuv hais tsis yog hais tias hais rau txhua tus poj niam na, tab sis faj rau txhua txhua tus poj niam na, hais rau tus uas niaj hnub ua na. Ib txhia ces tus txiv ua hauj lwm ua laj ua kam thiab, tab sis cas niaj hnub los thwv xub ntiag thwv pob tw rau teb chaws ntsia na. Es kuv tsis paub tias xyov yog koj tus txiv, koj tus txiv xav li cas thiab na. Ib tug neeg ua laj ua kam, ua nom ua tswv na, tseem tso koj tus poj niam coj los no muag cev, da dej txhuam tes txhuam taw, txhuam ncej puab txhuam pob tw rau teb chaws ntsia na. Koj xav tias muaj ib lub party qhov twg, koj thiab koj poj niam mus tshwm es koj tej phooj ywg yuav xav li cas rau koj na, peb cov txiv neej Hmoob na. Raug leej twg tus poj niam yeej meem hais na, ok kwv tij. Yeej meem qhuab yeej meem qhia na, ok. Vam hais tias sawv daws yuav nkag siab na, ok.